Or ba turi ke mesen sanlang ke di ho kadokave ta. Khobor birta abang ke. Sorry guys. Oh. Isun alam ho. What misi bihe kabon. Monit atum chinilor chinilor ta la comment hedi. Comment pi bor-i re titi. Aphi ong, mane aphi ong kipi abang ong thu ong, aphi ong kipi abang ong thu ong. Papi nang, papi pi nang pu aphan kali. Tame hala kethan tangdet kopi pusi buji thek abang avedet ne, labang chininedetlo, labang kachini kangtung abang. Aning tong nangkesodun ma, mate kopi aphan tong ipudampo ma, labang si ne chini ingtung do. बिना गैस वाला फॉग, ये जल्दी से उड़ेगा नहीं, रहेगा। Lalo alam abang ke. Ba khai pula first comment nangpilo. Ta labang ke netum lamvoi nangpilo ma titi, lake bang akhai kali ba lake. Ako netum ke kedorap ta 4 years lo. 4 years anlo. Nesopi ta inut lo. 2 years chokche lo nesopi ta. Bang akhai han do non, bang akhai han doji je chematha rai non pu, hala Jewel pu amen ta labang ke. Ne bang akhai han ta nening hang he, nening kadok de, bang han kedo ta ne ta pudun tungte. Sitame bang han kesung abang ke ne langdun un-e, la-anchot lo, bang akhai han kedo ta. Domesen abang thang the. Bang akhai ne do-i ta bang ta ning hanglo. Kedo-i ta ning hanglo, dode ning hanglo. Ne ke nening masi hang he ne bang akhai kedoji puke, ne non ne Karbi aphan si nangkedo. Karbi aphan si do dak Sarihajan, Hanjanglangso pu nangtum ta arjulong ma bo. Hanjanglangso la Charali he, Charali Jirjali Nursery, Terang. Netum ke ne ke lapu Sodar Terang arong asor. Sitame netum ke dak Charali si, Charali along si dokok, la Delong ado. Delong ado. Anke lapu ne, lapu RV anatthulo pute netum school do, ME school. Sarihajan ME school. Laso adung ke field dothulo ako. Jongsi chini ingtung o pulote. Sarihajan vang ra dak Jirjali Nursery pu arong nanghumri, la Karbi ahok kalima kalang ma pu nanghumri det non. Anoti nangtum chini renti pu. Ne family aphan nangpaklangji pu, tame family aphan ne nangpaklang apor masi ave. Neli apor ave kali. Hem, neli lokhai ta bang ta busy saide. Bang kam busy along ke pu, ke ne ke phone ke choklang un vor ke chelon de boho. O, neli lokhai ho nangtum amohor chepaklang un tha pu ke netum ta thekthelo. Bang akam busy lo bang. Nening amatha ke ne family aphan van nangpaklangpo, nangpachingkipo, nangpa-introduce po pulo. Sitame apor avedetlo, mo apor mesen ahut, bang hem doklong ahut, bang akam free ahut lo pulote ne arnisi ma arnisi ba kevanpo. Lasi halatum mai nangkaboji dundelo ma, bang so along chidun noi da pu atum ta do. Lahai bai nening ke-oi ke-oi-e, sitame alam nangkethanlo. Stop mon laso abang, laso alam abang ne arju selep onglo. Ko-anlo karju nangpo. Ne charju ke charju detji, ne non la charju bomlo. Sitame nangtum kopi akamatha dam pen ma, mate kopi akabuji abang lo pu abang. Nangtum kopi akabuji pen kopi nangkamatha dun pensi bang aso bo lake, bang aso binyong tema. Karbi alam paningje tha. Ning hanglo. Karbi alam ta ningje si ningje bomlo bo. Ma ningjeje ma. Karbi alam ningje si. Nangtum full video langledet titi apotsi chininedetlo kopi ason ma puke. Lake chenglangpo. 1-2 minute bak langpo. Comment nangpiphitpo. A video abang ke langledetpo. Lasi video abang ke ne non nang non ma majok non sitame video abang ke kopine nangning kephophe a video ba kopi a video ba sitame nang langthor abang si keme video abang ke. Okor ne video nanglang non ne watch time over si pa-ong-o pu aphan ne kali. Tame majok a video non sitame video abang ke kelang on sor si me nang kebuji damji aphan pulote, details chini ingtung pulote. La video lang thor thekthe po la alam keningjeje he. Hala 1 second, 2 second langpo, la ithe theni keningje apotsi dak comment nangpidunpo. La chot ta kali. Ako Karbi hijani la answer nangne, Karbi atum kachingthurji amatsi helo pik lang non si theklonglo po Karbi atum he. Bang aso along follow dunri. Kethek alongsi follow dunpo. Hindi alam ta ningjepo, English alam ta ningjepo. Kethek nangji aphan pulote English ta ningje nangpo, Hindi ta ningje nangpo. Ako thekthedet sitame English ta charli nangpo, Hindi ta charli nangpo. Bang aso alam pu ke, alam avelo Hindi English ke. Nanglitum ta school kecharli ke English medium side, English medium si charli bo. Mate Karbi school lo ma itum along, Karbi school avelang kedi. Karbi alam loksi ningje ning, ma Karbi loksi use ning. Karbi school dolo ma la ho. Nahok ta English along bo. Nang ne non nahok le dam non ta English si use bo. English pen Hindi si use bo. Kaprek ke use bo. Assamese use tahai. Ba nane Nagamese use tahai. Lapu kali. Monit thonji just ore nang ne. Ne non nang non ta. Chibuji Seroi nangji. Hala phone number nangpi-etlo kedi, amen na oso ne chitemi der ho. Hala phone number nangpi-etlo bo, jongsi bisa se pete la ne pen ano number lo laphan call non, ano ke chinipo. Do lapusi do jo. Cricket kelang lagi. Laso account ta ne penan ta use po, ne ta use po. Ala, pinso si use bo, arloso si use bo, lahai alam avelo. Chi insult ere ere nelitum. Chinghon Tisso, komat mati bongso. Ai, comment along do-olo. Yo si lam tangtan, alangtum aphan lam kethan tangtan, anke chibuji thek nangpo. Full video lang vangvedet titi pusi chininedetlo. Video lang ning lahenlo. Chiningtung pulote. Nonke nangtum chiningtungtedet apot nangning akeho abang dokok apotsi video ta langtungtedetlo. Arju tengtungtedetlo. Is nangle chonghoipo pu ajat abang dokok apotlo. Monit atum lason kali. Nangphan non nephan non ta. Nda nening kehangsi video selamlo, ne non het pen kali ne YouTube channel khuli ne mathai ke ne YouTuber si maningtung. Hok ane pen ne phone nam ke 2019 ne laso aningkan pen ne YouTube channel chikhulilo, ne la YouTube channel chikhulilo, ne halaso ke hala aphrang e TikTok lapen Likee do mati di. TikTok lapen Likee a video si ne upload bomlo. Upload bom, upload bom, subscriber abang 1K ke lele lang, aphrang 1K le nangji. Pupu. Ne YouTube pen, YouTube along lason lasonlo pute ison bak ek akam kimi vangji pu ta chinine. Same ne abang ke bang along thek long long, Likee video, TikTok video lahai collection po upload amat lahai thek long man unita upload la pu. Ne mena video si chi collect si ne ke chi upload lo. Amat sitame isi pen lalo ne ta halaso charli bom lang amat ne parents atum abang la-an kroikre detlo. Lahai video si lahai pini tam nangne pu ajoine amatsi chi video angton pen chibiletlo. Video angton pen chibiletlo amat ne ke 2020 aningkan, 2020 August ini lo. Second year me lang ne, pina ne do ke. Second year ahut ne la along ningjuilo. Anpar ke alang ne YouTube langlo, ne views la-an an dolo, amat just nang aphrang me lasonlo use detlo pulo. Alang abang nang si use non jano pulo, nephan nane waterfall nangponlo. Waterfall nane nangponlo lapen lapu nane nangchiponlo, video selam non pu ne video selam ponlo. Video selam non ne upload bom, upload bomlo, laso video ta ne phone kehingno ajoine amat isi hini bai ne delete detlo. Non apisi ning che-oi arelo, views ke apram le na dolo. Amat nangko lapen ne use, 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 mane lapu, mente ne 1 months pen 2 months lason pen iphoi si video upload unchotlo, athema phone kehingno ajoine lo. Lasi angko hem ason use bom use. Insta bilang ne phone, laso phone ke use amat lang nang jangpichot lale. Kam klem isi kualo he, amat lang nang jangpichot. Amat lapen ako amena phone abang nangchipithulo. Lasi laso amena phone nangchipi abang Realme C11. Laso phone muni koson men si ne laso phone pen video ke-enpo ma pu. Ne katherak onglo. Sitame ne katherak abang chevarphit si, ne video isi hini ne klang nangji lapen ne pen akethek akere atum aphan amonghor ladak ne channel along vanlong nangji pusi. Anta ne kevan longle ta dolang, halaso ahut en longle ta dolang. Late pulo pute ne phone kehinglo, ne ke hadak kele ke, hadak ledet pen inut banghini aphan ne video enlonglo. Ne Jai aphan enlonglo, lapen Christian Teron aphan enlonglo, lapen the first son tang ho, lapen Ikjinu aphan abang pute enlongnedetlo, lahan labang bahar dam chi mati di. Anpar ke hala Karbi Entertainer latum aphan sob aphan ke enlonglo, lapen ke enlongle, Klarbong aphan ta video enlong pamemedetlo. Lake ne channel along kevanji pulo, latum aphan si sitame un-edetlo. Ne battery masi ikletlo, battery masi pura 0% lo ne van un-edetlo. Athema phone masi battery damage. Amat ne laso pensi ne dambom dambom. Nahok non ta ne video enbom. O la Karbi Youth Festival ahut ta ne laso phone si use lo. An kehingno ta, an battery ta damage an ta edi ne lasi use bomlo. Lapen non aphi an ako use bom amat ne la non fit phone nangpilo, nangtum aphan paklanglo mati. Laso phone unboxing ajoine loklo labang aso pu abang alam kele dam ke. La mobile unboxing lo, la nitum ingsu aman ke bang aso bo pukok. Bang aso aphan kedo ladak, bang aso aphan, bang aso pen video che-en lahai dak nangpaklang ri papa. Lahai nai pu ta thang problem avelo he, mena le kengse damlo pulote desenpo. Seme la-an lam chepangjan re nangne ma Karbi hijan ke pu alam ba. Mena Karbi hijan lam chepangjan re chot, mena Karbi hijan chipun chot ke ale ave. Labang akhai aphan ta putha. Ne pulo, ne penan aphan ta, ne hem asor aphan ta, nang live damdetlo dang, lam ningje tha nang Karbi lam ningje. Karbi lam ke lake pura pure lo theklo. Paningje ting-ai nangnelo. Seme bang ning kehang he. Sabra, say something. Lake amood masi off detlo, ba la-an mo ma Karbi atum ta laho pu ajoine masi mood off detlo. Bura, say something. Uthai velo, ho, kadokave aphanta than pachinilo. Nekur masi Karbi lo, neli masi Karbi lo, lapen laso atopic bang ya. Atopic laso issue bang ke kajut na, la sosna lam nang le. Hem aso aphanta aning pakam nelo, pasona nelo. To era chuning rilo de. Lapen hala comment nangpi ne kiting delo ne hala aphan reply back pilo. Direct nephan le nangchingthum phone number ne hala pilo. Nangchingthum atum. Netum aphan ne pathe ne aphan kali sitame clarification kachepilo la ahok pera Karbi lo. Ili ta Karbi lo, iphu phi ta Karbi lo. De, kadokave aphanta ho, kardom. Target langji, nang disturb li. Ya, aku dah. Target lang disturb li tho. So. Lasi labang e pini pen ke papartik lo labang e khei bang akhei bang akhei pu. Ho bang akhei atum aphan le bang akhei pu punon. Dak la Karbi hijan bang akhei pu chipu ara ye pilo. Ane bhala. Accha, ante ne ningje lang. Itum Karbi apok atum hala inut ik lun ponte. Hala ane bang akhei buli ne group dam bu dam bu mala ho. Lasi nangtum buji pamenon. Lok o phalo te foreigner putang pudam po ma Karbi aphan ta lo ho. Ene itu foreigner pen he aphrang ke. Lasi choklo de laso alam abang ke pini pen kington nang. Lai son son alam abang ke chepangjar re nangnelo. Neta dono dak titi kopusonsi puya he. Dono dak pu abang. Nening ta nangtum aphan, nening ta nangkithe, nening ta nangkangke, nening ta nangsose, nangtum lason pudet, lason pudet, ta nening ta oi-e. Sami nening along dukdetlo isi abang ke ba. Pu ajat abang he Karbi jan la-an ma pu abangsi nening along dokoklo. Lasi nangtum ta matha pamenon, jongsi pine chiningtung ajat pulote video, full video langnon, anlote bujipo, chinipo, anlote comment pidun, eson bak chokchedet, ba lam ningje chokchedet, ba kopine ningje chokchedet pulote, anlote nang comment nangpinon, ba video si lam chokchelang comment nangpinon. Lasi, hede kere along chepakeng ne kenangsot, lapen kechokche lele, lapen ne lam ningje chokche le along an semi nangtum nangpakeng non abang kenangsot. Nangtum, nanglitum a-support pensi neta non jo la-an asap a isi angdeng an keledun mati di, ledun-o-e lang sami asap o inon lo ining charong chadun views sami do-olo. Nangli tata nanglitum jongsi nanglang-ode pute nanglangdun abang ave. Jo. Isi beni nangtum nanglang-olo ning charong piklo, views abang dopiklo. Sitame la comment chipi chokchedet pik abang ning odak pik la video lang thothe det. So kardom kadokave ta de, good night everyone. Bye bye.